Naikhe tini sal naithokmo khwrang kha. Wow. Good morning everyone. Hinkhe tini ni aini vlog wngha, ang nangno aini tini ni daily vlog phunuknai. Hinkhe nana request khe ha nuk mami aibi daily vlog khe yangmi nu mata khemo rok phunukdi chwngno hiye, hinkhe tini khe ang nangno aini daily vlog phunuknai. Hinkhe nang paiya sak nai tongdi, tini ni satung naithogo se naigidi. Tongnai na khe kha che khe apho hinkhe jotono aini channel o uchi lasok phiyo. Good morning, phuaing kaham jotono. Hello everyone, good morning. Tokhe ro 8ta baje ha. Hinkhe aini tini vlog o nangno phunuknai ang kma kma khe. Hinkhe abono nang nai tongdi aini vlog paiya sak. And good morning everyone. Mo pai khok thang de edit to. Shit, shit, se mala nai. Bokheroni lebu maithoma se bodima ste ste masi. To emni khe lebu abo to mana hangkuk na khe aphuru khe abo maiyani bodima ste ste se ha. Tokhe ang aini lebu bai twi tong lapai ha. Hinkhe ang nangno phunu ano tini chang jilani sin bre wng tong. Miya hohalang ja bo doka khulo se chipai tong siyani. Tak phai bacha nai ni mo se bobong se aikhe khe mo khorang khnao na ke bobong. Nai di jang bre wng tong. Tini satung tang tang se. Khra se tin le sal. Abo tongnai na ke mosto khe. Bwkha bale jangni view, hinkhe tak kha ajila phano ano ang. Hinkhe naigidi jangni khe bale sakao na ke. Satung tongma se twi theha. Hinkhe na ano daily vlog rok khe di hiye ano appreciate khe mo bari khakchangwi ma tongo. Tamo hinkhe na ang saha hinkhe se ang sisa wngkha lao je ang khemo chao hiye. Hinkhe ang bo bari khakchangwi ma tongo, nang bo hinkhe ano suggestion khemo bo ye, hinkhe ang nangno jesuk masa phunukni try khenai, yakhe aini daily vlog no twini try khenai, hinkhe abono khe bale aini lebu bai twi tong. Bo khe bale aini phuaio phumo manwi rok. Hinkhe usually ang khang rok sipai ha hinkhe aini toner swkang phu. Hinkhe tabuk aini toner pai thangwi bo pho se painai ha. Bo pho se aikhe se khulap se aikhe se ma phu nai ri. Hinkhe paimaya khoni rang kwrwi khong tongwi. Bo pho se paikha. Kwrwi kha bo pho. Khoyok masa. Hinkhe ang khe toner swkang phuye. Bo serum phulo, phu nake. Serum pai khe bo khe bale cream, face cream. Rokhe bale khacha khe satungni se wngkha se pura dry wngkha ma tabo chung masing paiye abo masing paiye chini abo skin rok ma tong phiya dike ja rok phrok phrok khe phiya dike abo dike se wngkha tong jutala se hinkhe. Ro puila puila, ro puila puila phai phu jogri aini Bo khuchi tongphiya de. Khuchi pura mane masa, 12 mas se phate tosio, 12 mas se bo khuchi kichi tosio, thui rok phaikha o waikheng kho je po are siya. Hinkhe chini chila rok baki sudu masing rok se phoblik ya bo. Oh, bo khe bale sunscreen ang use khemo. Bo khe bale Innisfree ni sunscreen. Hinkhe ro phaimani body ma bo bai khe thaini painai ha. Aswk khe ma phuha, are siya je po. Tapho je khuchi ya khe wng tong. Paiha tokhe sunscreen pho gonna sa pho ya khe. Jepho pho nang apply khe ha hinkhe je manwi no pho nang gonna pho apply kheni try khedi. Tokhe bale bo last. Wngtha ha tokhe bo paiha. Nungana uchi. Hinkhe tokhe aini twitung bai abo lebu himo ang nungpaiha. Tokhe bale satung tumui ba miya pho ri chom twimo tongo, hinkhe tin tokhe bale ri swkang silagana, ri sipai akoiye se mai soma start khenai ha. Khe phaidi ang nangno ang ri sima phunu ano. Naidi tokhe aini ri rok phrai pailaha ang nangno phunu ano. Ang tma wngkhe sak se camera rok khe tongmo bai ang loge loge phunuk maya, but tabo phunuk siya no ang nangno tokhe ang camera twi tongwi. Bo khe bale ro sisa bo ri phrai ma ri mo tongo, bodi khe balcony ste akhe. Azadi Ka Amrit Mahotsav ni khari khari tiranga ni bo khe chini bagra ni khe bo khe naigidi. Ro tinle satung tungma ma khe chang chang kho. Tinle dai di ang ri rok rain paini ha. Khe bale miya khichuri song chalaimo sisa bara ma. Hinkhe tongkho tokpho tingpho chamai kho ang bo, miya fridge da twi ha hamya thano hiye hinkhe tingkhe bale bono sisa thung saya kho hiye phone sra chala hinkhe saja khe naigena kma song aino ang arphono ang mai chamo se 12ta ni pore chao hinkhe ang bo bono sajani phung thanai abo sari jila bo khe mui ma sungnai. Abo khe siya kho jepho chakma pho songni nai, songni hin chong tongo, chakma bermainti songni hin nai tongo. Khe abono jepho bo samung pai lagana. Aini pa samung ro je khema khe paiha, tak khe sraha phuaini je yoga khema, abo sra khe lagana. Hinkhe yoga khe pai akui se ang mahasi chama chanai, hinkhe anano phunuk to ano, bekhe bekhe yoga khe nai nang phuaini ro. Nang nai tong di. Tini aini exercise paiha. Tokhe sraha rest kheya koye. Ang uchi aini vlog continue khesine. Bye bye. Hinkhe tokhe ang bo aini kui rok sisa uchi tini siya phini hiye ang uchi phaiha. Khe tini aini loge khe bong, bong pho mata Urban Company ni no, hinkhe nang nai tongdi tini khe different service laha ang keha, khe nang no phunuk tong ano ang. आपको वो दिख नहीं रहा फेस, आप या तो नीचे यहाँ। Oh, acha. Thank you. हाँ। आपने वो क्लीनर पहले कराया? नहीं। वो अप्लाई करने के बाद में मतलब मेकअप लगा सकते हैं ना? किसके? आज ही? वो जो face pack something. हाँ, कर सकते हैं। Hello everyone, tokhe aini facial khemo paiha, tini je khemo thoini ha, kongthaima o aswk khe se ha, aswk khe se ha, maba se ha, ta sasti aswk khe saha, wngkha hwnwi ri chao sapai tongha, jang rok pho, jang rok pho. Hinkhe bo bung phaini ma khe mane kaham kheno kheha, last time ni poila bo ang nangno vlog o phunukma bo bung khe bada aswk kaham khe kheya. Hinkhe tini ni bo khe sale kaham no ha. Hinkhe wngkha rok sapai mse sokpai mse thoini ha nukha. Hinkhe abono naidi nang brekhe ha, apha ang khe ma tongo, mosto khe clean khe ma tongo, ang mosto khe cha ha bono. De tokhe aini samung rok paiha ba, tokhe mai mi sungnai. Hinkhe ang nangno phunu ano ang tini ma sungnai. Bo khe bale roni paimo bakma togamo naigiri. Bo mariha, 90 taka mariha bo chakma keha ni se. Ang khe wansukmo sa su toya ano hiye apho bo khachai khe to thami tale sanwi satham je bo pai salo bo mana sama tongnai. Hinkhe mai khe bausa hoiha already. Hinkhe mai khe bausa hoiha. Hinkhe tokhe bono sungnai, tini khe bermani twi sungnai bono, hinkhe tei khe thansum ha hunai. Basa se sungnai ni, basa pho se bangma sungha. Bo khe bale uchi aini bermani chu. Popo plastic thaya tongo se, tale chadin chadin si si sa chuchu se tha sa chuchu se sio. Apo kok roi dai di thangnai haba. Bo thangya skang chapai nai sa ha. Tok amo. Pasa sakam chapai mai khona gil tok amo se. Nai hite pri te kek si tong hala. Ek, dui, tin, char, panch, choi, sat, at, noi, 10, 11, 12 khan, 12 khan ble tongkho. Bo khesoi sungthi sisa khe rini hiye paima se, sisa hinthi no. E tostun sale to phaini hiye khema se nagri to se phai thani. Ke kha khe bale khesoi bo sungthi riha kha khe bale. Tok tini mui sungni. Naigena thok thok no bermani twi khele kha khe bale je abo, matang bai khesori bai ri sungma thau khra se. Nigiri bom ha se chama tong he ke chimpa na se ri mai ni ha dero le. Chabai bai yong ke. Khe bale chakma. Tau khe kormo riya khon se ha bung tak si samoi na khe kormo rina. Hinkhe tini ni aini vlog no rono bathok rinai ha. Hinkhe next time o uchi nangno uchi twiye phaiphinai aini daily vlog ya khe aini beraimo vlog. Hinkhe aini tini ni vlog no rono painai ha, nang bai daitino malai phinai uchi aini next video o. Hinkhe nang aini video no like khedi, share khedi, tei aini channel no subscribe khedi ta pokdi. Bye bye guys. Thank you so much for watching my vlog.